that you get undressed. I hear symphonies in my head. I wrote this song just looking at you. Oh, oh. Yeah, the drums they swing low and the trumpets they go. And the trumpets they go. Yeah, the trumpets they go. Is it weird that I hear violins whenever you're gone? Whenever you're gone. Yeah. Is it weird that your ass remind me of a Kanye West song? Kanye West song. Is it weird that I hear trumpets when you're turning me on? Turning me on. Is it weird that your bra remind me of a Katy Perry song? Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head. I wrote this song just looking at you. Oh, oh. Yeah, the drums they swing low and the trumpets they go. And they play for you, girl. And the trumpets they go. Yeah. Yeah, the trumpets they go. Every time that you moan, oh yeah. Is it weird that your eyes remind me of a Coldplay song? Coldplay song. Is it weird that I hear trumpets when you're turning me on? Vous les hommes êtes tous les mêmes, macho mais tu, le monde de nos vies est infidèle. Si prévisible, non je ne suis pas certaine que tu le mérites. Avez de la chance qu'on vous aime, dis-moi merci. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement aux prochaines rêves. Cette fois c'était la dernière. Tu peux croire que c'est qu'une crise. Mate une dernière fois mon derrière. Il est à côté de mes valises. Tu diras au revoir à ta mère. Elle qui t'idéalise. Tu ne vois même pas tout ce que tu perds. Avec une autre ce serait pire. Quoi, toi aussi tu veux finir maintenant? C'est le monde à l'envers. Moi je le disais pour te faire réagir seulement. Toi t'y pensais. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement aux prochaines rêves. Facile à dire, je suis gnangnan et que j'aime trop les blablabla. Mais non, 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 c'est important. Ce que t'appelles les ragnagnas, tu sais, la vie, c'est des enfants. Et comme toujours, c'est pas le bon moment. Ah oui, pour les faire, là, tu es présent. Et pour les élever, il y aura des absents. Lorsque je ne serai plus belle, ou du moins au naturel. Arrête, je sais que tu mens. Il n'y a que Kate Moss qui est éternelle. Moche ou belle, c'est jamais bon. Bête ou belle, c'est jamais bon. Belle ou moi, c'est jamais bon. Moi ou elle, c'est jamais bon. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain règlement. Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement aux prochaines rêves. Ciao ragazzi, un ringraziamento, no, non si può fare, aspetta, non mi ricordo cosa dovevo dire. Questo non si mette nel coso, eh. Ciao! Ciao!
Noi innanzitutto vorremmo ringraziare il nostro video producer. Ciao. Ciao, basta, poi? E poi niente. Scappata, questa volta è proprio scappata. È tra i vecchi. La gente dietro ti sta guardando, Allora, un in bocca al lupo a tutti, soprattutto ai maturandi. Ciao! Ciao. Ciao. Ma chi è? Questo lo carichiamo. Questa volta lo carichiamo. Ok, vai, carichiamo Quindi così. vi saluto, perché era questo che dovevo fare all'inizio. Avrei dovuto dirvi ciao ragazzi. Vi dovevo anche dire che è la 100ª volta che facciamo il video e volevo ringraziare lui che è il nostro video producer. Ciao. In bocca al lupo! Ciao.